Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-agi wwiɣ-awen-d une astuce amek ad txedmem iqecran n lqareṣ, ad ten-teẓḍem, ad ten-tkunjlim. Ma iɛeddi lweqt, neɣ teḥwaǧem akkaki alaɣ-il à la dernière minute, ur tesɛim ara lqareṣ deg uxxam, neɣ ad tafem yewjed di la congélation. Ddmeɣ-d daki la quantité d awen-ihwan, daki ulac ccuruṭ. Ad tiridem mliḥ tqarest. Nekk serseɣ-ten deg waman, cwiṭ n lemleḥ yakk d lxel, iwakken ad ikkes akk le produit chimique-nni la ttuqqimen i lfakya d lxeḍra. Donc ad yirid mliḥ mliḥ. Ad tsefḍem, ilaq ad yili yekkaw. Ad tesqecrem akkaki, iqcer akkaki arqaq kan, sufella kan. Iwakken ur tettakasem ara amellal-agi, parce que amellal-agi d amerẓagu. Akka. Voilà. Ad tesqecrem akka. Arqaq kan. Iwakken ad tekksem kan le zeste-nni yesɛan kan les huiles, les vitamines, aṭas n wayen yelhan i yesɛa waki. Donc, ad t-id-tekksem akka. Atah. Bla amellal-nni. Voilà. Donc, teẓram belli ad yeṭṭef lweqt. Ad tent-id-sqecreɣ irkel akka. Après, ad uɣaleɣ. Voilà, voilà. Il faut pas tforcim lmus-nni useqcer. Ilaq akka kan sufella kan. Voilà. Atan tura sqecreɣ-d akk tiqarṣin-nni. Ad t-id-ẓḍeɣ tura. Lqareṣ-agi, akka i xedmeɣ la première fois. Ẓḍeɣ-t irkel. Ad t-id-theggim akkaki des cubes, akka. Les moules-nni silicone. Ad ten-teffrem akkaki i Remḍan. Parce que ataya Remḍan. U teẓram belli yettaɣlay kullec di Remḍan. Profitit, lweqt-agi rxis. Ata, ad ten-tsersem daki les jus. Congélateur, voilà, plusieurs modèles. Les moules-agi silicone. Mbeɛd ad ten-, voilà. Des cœurs congelés. Nekk di Remḍan, ala zaw ad ddmeɣ yiwet akka, ad tt-ḍeggreɣ ɣer tqedduḥt-iw n ccerba. Bien citronné, ad tekkes yakk le grain-nni n ccerba. Ad tas xfifet. Donc, voilà. Mi tekksem iqcer, mbeɛd ad tuɣalem à le jus. Ad tkunjlim akkaki. Je préfère akkaki la xedmeɣ. Di Remḍan, non seulement ad tafeḍ yewjed, en plus, teẓram di Remḍan nekkni ass-a ɣlayen kullec. Donc, tura wakka uɣeɣ-t-id 7000 i kilu. Donc, voilà, di Remḍan, balak ad yuɣal 15000, 20000. Voilà. Donc, les astuces akka i ɣ-yeǧǧan ad nezmer ad nqabel taswiɛt am tagi. Taswiɛt-agi, ddunit ɣlayet f medden irkel, mačči ala win i ixuṣṣen, win i yesɛan neɣ win ur nesɛi ara, twari f medden. Et le monde entier. Donc, c'est une crise économique i tesɛedda ddunit irkel. Donc, il faut essayer au maximum amek bnadem ad icuḥ, amek ay yuqem les économies deg uxxam-is. Surtout tameṭṭut, parce que tameṭṭut, nettat i yessnen yakk i wigi. Voilà. Atah, ẓḍeɣ-t-id, u safeɣ-t-id daki, bac ad d-kkseɣ imeqqranen akka, ad sen-ɛawdeɣ. Voilà, atah. Ad ten-id-ɛawdeɣ, atan daki, di blender-agi. Mais blender-agi, il est spécial, la ixeddem lḥaǧa aquran, la ixeddem. Muqlet tura akkaki, ad ččareɣ les porte-manger, ad ttaddameɣ les gâteaux, timsewwect ma tt-xedmeɣ, la zzaw ma suqmeɣ le zeste-agi. Une bonne odeur, en même temps, yeččur les vitamines. Voilà. Akka. Mbeɛd ad tsifer. Ad s-d-kkseɣ bac ad iṣubb yakk kif kif-is. Voilà. Azuran-agi daɣen ad s-ɛawdeɣ daɣen iẓri. Voilà. Voilà. Hata. Atan, tzemrem ad teččarem des porte-manger, akka d ticabcaqin. Neɣ les sachets de congélation daɣen. Akken i wen-yehwa, ad tettaddamem kan cwiṭ cwiṭ akka. Voilà. Voilà. Akka. Congélateur. Donc, c'est propre, c'est... Voilà. Akka, mbeɛd, mi yeḥwaǧ bnadem ad d-iddem direct. Directement, mi d-yewjed. Tura, après mi ẓḍeɣ akkaki le zeste de citron, heggaɣ-d bac ad xedmeɣ f ubrid. Iɣsan n ttmer. Voilà. Yakk lqahwa, d wiki i la ssemlalayeɣ, d wiki i la sseɣ nekkini. Donc, ad ẓḍeɣ daɣen wiki. C'est ça le café-nni-inu nekkini, parce que lqahwa-yagi n berra, sṭuqimen un produit chimique, sṭuqimen daɣen sskeṛ. Donc, en quelque sorte, elle est sucrée. Ma tezzun akken, sṭuqimen sskeṛ. Donc, il faut éviter lqahwa-yagi n berra. Ad tt-id-taɣeḍ akka d taḥebbuyt, ad tt-tezzuḍ, ad tt-teẓḍeḍ akken i m-yehwa. Tella arabica, tella robusta. Ad tawiḍ nnefṣ sya, nnefṣ sya, ad tent-tessemlileḍ. Wiki, nadit kan deg winat, ma ten-tezzuḍ, akka i yettuɣal. Zziɣ-t, tura semmeḍ, ad t-ẓḍeɣ. Yesɛa rriḥa n lqahwa. Mačči ala rriḥa kan. Nadit fell-as di YouTube, ad twalim. Yeččur d ayen yelhan. Ma wen-d-iniɣ les vitamines, ça dépend. Am le zeste-agi yesɛa les huiles. Le zeste de citron yeččur d zzit. Donc, aṭas n leḥwayeǧ i yellan deg-sen. Ama d iqecran-agi, ama d iɣsan-agi n ttmer. Iwakken ur nḍegger walu. C'est déjà nḍegger, yeɛni, vraiment, tout à garder deg uxxam. Atan amek i d-yeffeɣ rriḥa n lqahwa. Wagi d iɣsan. Voilà. Amek i d-yeffeɣ. Tura tessiffeɣ ula d waki. Ad s-kkseɣ azuran. Azuran ad yaddi warqaq. Voilà. Ad uqmeɣ un mélange. Voilà, atan waki d iɣsan-nni, taki d lqahwa. Aucune différence. Cwiṭaḥ akkaki. Ad ten-semlalayeɣ akkaki nekkini. Voilà. Ad ččareɣ mbeɛd tibellarin. Voilà, comme ça, bnadem ad isew ḥaǧa iksen ayen i yenfan ṣṣura n bnadem. Voilà. De toute façon, ayen i yessenɣes bnadem akka, ayen ilhan deg uxxam, yelha. Xir ma yečča neɣ yeswa kullec n berra. Parce qu'il y a des choses ideg ur tezmireḍ ara. Par exemple, lxeḍra. Kullec s ddwa. Kullec s ddwa, donc, deg uxxam, au moins, ad t-nessired cwiṭ deg yinnat. Ad s-nuqem cwiṭ n lxel, ad s-nuqem cwiṭ n lemleḥ. neɣ tzemreḍ ad tsuqmeḍ bicarbonate, un quart d'heure, 20 minutes deg waman, ad yuqem, ad yessenɣes cwiya les produits-nni. Les produits chimiques i la xeddmen i lxeḍra n lfakya. Atan acu i ẓḍeɣ yakk, atan teččur-iyi tbellart-agi n rritla, rritla i tettawi. Tura ad d-rnuɣ ad ẓḍeɣ waki. Waki deg urbaɛi, ttmer-nni yeqquren, ad t-id-ttaɣeɣ, ad t-ssirdeɣ, ad t-sefḍeɣ, ad t-ǧǧeɣ ad yeqqar, ad t-ǧǧeɣ ad yakaw. Umbeɛd ad s-kkseɣ iɣsan-nni, atan ẓḍeɣ-ten d lqahwa. Waki, bḍiɣ-t akkaki d irondelles, ad tcalem la cuisinière, ad teḥmum mliḥ mliḥ, ad teskecmem ssniwat. Ma teskecmeḍ ssniwa, ad teǧǧeḍ akka 2-3 minutes. 2-3 minutes. Axaṭer ilaq ad yili yeqqur. Mi leqqaq akkaki, ad yelqiq, ad yecreb cwiṭ, 4 minutes arma d 5. Ad tesneɣsem daɣen la cuisinière, ad tesneɣsem à fond, ad ternum 2-3 minutes. Mbeɛd ad tessensem, ad teǧǧem zdaxel, arma semmeḍ. Ilaq ma yismiḍ, ad truḥeḍ ad t-id-teddmeḍ, ilaq ad tafeḍ yeqqur, akka. Parce que bac ad tzemrem ad teẓḍem. Amek ad yeẓd? Ad t-sifeɣ. Ilaq ad t-sifem. Iwakken ukessar ad d-yas d arqaq, ata. Am uwren. Le sucre marron. Voilà, waki la xeddmeɣ nekkini lqahwa-nni-inu. Tu vois ? Voilà. Le sucre amellal, c'est du poison. Kkset-t a lɣaci. Matalan, amek ara t-id-tekkseḍ, ccɣel d aqennuṣ. Voilà, ata. Voilà. Ilaq ad yili yeqqur, iwakken ur yettminṭaḍ ara. Ilaq la cuisinière. Ma twalim, ma yismiḍ akkenni, ma tufamt mazal-it leqqaq, ilaq ad terrem daɣen. Ma tismiḍ akkenni la cuisinière, ad ternum, ad tcalem, ad teḥmum mliḥ mliḥ, umbeɛd ad teskecmem ssniwat-nni n ttmer, ad qqiment daɣen dinna quelques minutes, wa tent-teǧǧeḍ deux fois, trois fois, arma tufam ma yismiḍ yeqqur ttmer-agi. Twalam, ma teǧǧem yuqem zdaxel, akka kan yuɣal yenṭeḍ d aẓidan, d sskeṛ. Voilà, aql-i ẓḍiɣ-t-id irkul, safeɣ-t irkul, waki tura ad t-rreɣ daɣen, ad iqelqel daɣen, ad s-ɛawdeɣ daɣen, ad t-ẓḍeɣ daɣen. Ok? Akka kan ma tekfam-t-id irkul. Ad teččarem tibellarin, d waki la xeddmeɣ i lqahwa-w. Voilà. Voilà, tura wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo-yaki. Atan zekkneɣ-awen-d amek ara txedmem lqahwa-nwen. Taki yakul d ttmer, deg urbaɛ-nni ẓḍeɣ. Mliɣ-awen l'astuce-agi n lqareṣ. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, partagit-tt. Publiyit la chaîne-inu i wakken ad timɣur. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar tufat. Tanemmirt-nwen.